Schanken dreh. Dau sand gyda phobyr clerc yn dre. Hwnnw'n dweud yr amser, dweud y lle. Dweud bod Llundain yn cefnogi'n glir gan roi'r hyd hawl ar chwilio'r tir. Dweud gwahanol sydd gan glw a'r glwyd. Cadwen ddir a chorff y fferki lwyd. Glanrynus gyda'i cheiau glas sy'n cyhoeddi'n gadarn. Cadwch mas! Daethant gyda'r heddlu yr ail dro. Tynnu capiau is na'r boes y bro. Clebu'r iet a chydion ei heir. Roi drin droed ar geiau llang y dreir. Deng mil o ddan pori yn y cwm. Tiroedd glas o dan fyrgythiad llwm. Nid oedd ildio i fod a dynau gyd. Nid oedd dŵr i foddi porth y ryd. Ferm y Llandre, mab yn dilyn tad. Torgoed i saf, pachu trefn y wlad. Allt y cadno, canu cloch y llan. Pan teg, ynys faes, hebrin ddolen wan. Dysgwyd hwy yn blant i barchu'r ddedd, ond mae gwarchod tir yn dod trwy'r edd. Daeth hen ŵr y tanion iaith ei fam. Rwystrwyd lori dreig am raig a fram. Brwydr gwendraeth fach a ddaeth i'w ran. Daw i'r le arall yn y man. Fel gwen llian yn wynebu'r teir. Fel bu beca gynt fi llang yn deir.